Hashipaiya. Aja Dimapur Union wui, Mayarphalungwui, so, Ojā Bam Kharkhan, ali ngasorāda khalei preiva, kala khu kateiwui eina, ojāli ngasorāda khaleiya former chairman, Awungabing, Tangkhul Union Dimapur wui president, kala wui aja haiya, leishiya Tangkhul naobing, ojābing, kala ngatei tribe eina rākahai, rāzangda khalei saikorali iwui salam midalei. Ithum atam samphang khangasakwui vang, Vareli chungkha ningshi. Ojā Yonna ili telephone sārāsā jina, ishi 14 thangli Mayarphalung mayonra. Chieina ithumwui atam hi khuilaga, wui chance hi khuilaga, nawui katam kashi, nawui katam kashi chi kathāda sālākhala chi, rāhāngsei khavai vang, rāmilākmida, atam sāda sā. Chieina, katam kashiwui maramli angailāk haoda, encourage sāngailāk kahaiwui vang eina, i rālākra, i katomlākra da ali mayāmi kahaina. Kha, katei hāngngai eina, ili khayāwo sangsā. Ili khayāwo da hāngsāsi jiva, ai nui ji i masāmara jisāki. Kha, cho, chi maramli rāmatuirāsālu jihaida i mathān thup eina, i matuimilākra da, i mayāmilāk kahaina. Chiwui vang eina aja i, ngali, sālāka. Biruwui maramli mamatuimara. Biru awui iwui maramli, hithāda sākasāwui maramli mamatuingaiki. Kha arui ishi president na hāngkahai thāda, ana ili telephone eina hāngkahai thāda, i wortamwui maramli ngai, manglala wortam katam maramli ngai. Eina matailāk eina IGNOU, Indira Gandhi National Open University na kathāda, kachikathā apong eina, ai wortamwui pongli mida leikhala kaji chi, chi maramli ngai ji. Chieina, chungkhanala theira, chungchanla matheiranga, Indira Gandhi National Open University hi Parliament Act wui azingli 1985 li establish sālaga, aja rāshungda ithum university hi Delhi li headquarter sālaga, arui khangatei state, India wui state pongli regional center, 69 regional centers sholaga thāda program, IGNOU wui program chi offer sāda. Chieina regional center 69 hi state tongkhali leiya, state kahakbingliva khanila kathumla leilāngvai. Chiwui azingli study centers da ithum thingkhani lāngda all over India li study centers vālaga, chithāda IGNOU wui program hi, arui katamnaobingli offer sāda lei. Chieina ara hi kathāda study center 200, arui 2000 lāngda khalei hili, hi college, universities bingli ithumna center hailaga IGNOU wui programs hi offer sāda lei. Chieina IGNOU na arui arui program offer sāda khalei hi 334 programs offer sāda lei ko. Certificate programs, diploma programs, postgraduate diploma programs, bachelor degree programs, chieina master program, kala even PhD level eina tangda, hithāda offer sālaga, ithum hithāda sāda khalei. Chieina arui arui hi IGNOU wui total enrollment, ithumna zingkum akhali samphangda khalei total enrollment hi kayākha leilakha, zingkum akhali lakh shinili lāngda, masuitang, lakh shiniwui atungli enrollment samphangda. Chieina ara mibingna open university, open university chieina theingaina kapingpai da. Mi kaikhana ithumli, to Indira Gandhi National Open University wui certificate hi valid sālākla da ana pai. Ina thāda arui hāngkhangai babo. Open, ishi Indira Gandhi National Open University hi Parliament wui Act wui azingli establish kasā university na, Government of India wui azingli dang. Kala system, ara hiwui system of education dang, hi ithumwui regular mode eina yaokhangatei. Ara ithumwui education hi system kathum eina zatdalei, arui dang regular mode, arui katamnaobingna college li regular admission pheilaga regular eina, arui college attend sālaga degree or diploma or certificate kapiwui mode akha. Akhana open and distance learning mode da IGNOU na sādalei. Open and distance learning mode. Hiva, ara hi open and distance learning mode hi kathāda sālei jiakha, katamnao akhana admission pheilaga class regular sālala eina kavā.